Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini ada pekerjaan pergantian mesin pada jam Alexander. Ini video sebelum, setelah selesai akan saya buatkan lagi. Ini jam AC, kendalanya mesin IC-nya atau IC-nya rusak. Kalau IC-nya rusak otomatis dia diganti mesin. Setelah mesinnya ada, ini proses pemesanan mesin sudah OTW alias sudah sampai di rumah. Ini masih krono. Setelah selesai perakitan atau pembuatan pada mesinnya, saya akan buatkan lagi videonya. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Assalamualaikum